Late nambat 125. Ama mite kimkot ah Topa om. Topa a muang mite pen ling het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi. Jerusalem kimkot ah mualte a om mah bangin ama mite kimkot ah tua kipan a tawntungin Topa om ding hi. Thuman mite a khialhkhak loh nadingun amau a kipia leitang tungah migilote in amaute ukpaisuak lo ding hi. Topa aw, a hoih mite tung le na thupiakna a zui mite tungah hehpihna hong nei in. Ahi hangin amau gitlohna a zuite pen siatna a bawlte gim na piak ciangin amaute tawh piakhawm in. Israel tungah nopna om ta hen.